Kosti Kurdoglu Gagauziyada anılmış aaraştırıcı hem yazıcı. Büünkü günädän o aaraştırıp hem zengin material toplayıp, 15-tän zeedä istoriya kiyadını yazdı hem tiparladı. Birkaç yıl geeri ama artistik yaratmalarına da ilk adımnarını yaptı. O zamandan başlayan yolun berekedini o büün "Ana-boba evi" romanını hem "Dedelerin diveç sesi" povesti gibi dünneyä tanıttı. Yazıcı kişi yakışmêêr herbir dä zaman durgutmaa, demää eter sana, kendi-kendinä dä o yok nasıl desin eter. Beki deer, ama o dayanamêêr, onun damarlar onu çeker, ürää, onun fikiri, o hep yaşêêr onunnan. Te bän o kişilerä yakınım. Uzun yol, yazıcı yolu ölä, ani o diil uz yol. Sapêrsın da, kösteklenersin dä, durgunêrsın da, saalık ta, para da, başka işlär dä. No, şükür Allaha, var kiyatlar 700 sayfaylan da, var kiyatlar taa küçüräk tä. Ama pek istärdim ana dilindä yazmaa. Bän rus dilindä uje çok yazdım kiyat. Da bän çoktan istärdim olsun, diil annatma. Bän yazdım annatmalar. Küçük tä, kısa da, büük tä, gagauz dilindä. Ama istärdim bir uzunca olsun bir povest, nicä deerlär, da, nasıl, gagauz literaturası zenginnesin. Bendän dä olsun bir pay orayı. Kiyatta yazdırılan olaylar hem personajlar Konstantin Kurdoglunun yaşamasından alınma olaylar hem personajlar, nışannadı avtor. Herbir avtor çok kerä alêr kendi yaşamasından, annêêrsınız mı, örnekleri da erleştirer, dizer, artistik uurunda bana te Allah yardım etti kiyada. Publitsist, dokumentalist, materialları arhivlerdä arayan hem bir erä toplayan. Bölä biz bilärdik Konstantin Kurdogluyu öncä, ama büün o taa bir önemni talantını bildirdi roman hem povest yazmasında, açıkladı Moldova Devleti Parlamenti eks-deputatı İvanna Köksal. İnsan, angısı üüredicilik yaptı bütün yaşamasında, sport sevän, Gagauziyamızı kurucuların arasında bulunan hem dä Gagauz Yazıcılar Birliini kuran bir insan. Hiç durmadan çalışan, savaşan, yaradan. Bän büün büük mutluluklan katılêrım bu iki kiyadın prezentaţiyasına. Elindä tutmaa ne yalpak, kim yanında bulundu Konstantin İvanoviçin, kim resimneri çizdi, çevirmää yardım etti, bastırmaa, çıkarmaa. Hem dä, ani Gagauziyanın kultura bakannıı bölä bir gözäl erdä bu prezentaţiyayı hem dä gagauzça bizä açıklamaya karar verdi. Bu pek önemli bir iş. Kiyadın prezentaţiyasında pay aldılar bibliotekacılar, studentlär, Yazıcılar Birliin azaları hem Konstantin İvanoviçin dostları. Bölä gözäl vergi Allah vermiş ona. Da o bölä kafası yukarda taşıyêr bu vergiyi, izmet eder halkına. Da brakêr bizlerä, eni evlat boylarına, ölä bir zenginnik, angısını biz, var nicä demää, ani başka kiyatlarda bulamayacez. Konstantin İvanoviç gerçek bir gagauz, angısı baş personajlarınnan gösterer halis gagauzun harakterini, te o Koli Kostioglu, angısı koymuş neetini, gitmiş, gezmiş, kıyak, çetin, sert, dooruluyu bulmuş, aaramış, getirmiş, göstermiş. Konstantin İvanoviç tä onnarı kiyatlara Allahın yardımınnan erleştirmiş. Bän kiyadı ne kadar elimdä tuttum, tuttukça aarlaşêr. Düşündüm, bunu tutmaa deyni lääzım olmaa kaavi hem çetin, ama onu yazmaa deyni taa da kaavi hem taa da çetin lääzım olmaa. Sanêrım, ani Konstantin İvanoviç tä hem dä bilerim, ani var bu ürek, hem dä açan olêr kiyatların prezentaţiyası, te açan ilk kiyadın prezentaţiyası, duyêrsın kendi duyguların içindä bir türlü, ikinci taa bir türlü. Prost işlerä yok nicä sınaşmaa, sanêrsın, ani islää işlerä var nicä sınaşmaa. Ama sanêrım, ani hep o kadar eni kiyat oldu prezentaţiyası, bu sevgi avtorun içindä lääzım gitgidä taa kaavi olsun, hem dä taa duysun kendi, büük gurur olsun onun içindä izmetleri için. Kiyatları tiparlamaa deyni finanslar Gagauz dili kurtarma fondundan basılma malların tiparlaması, enidän basılması hem satın alması uurunda kuruluşlararası komissiyasının kararına görä verildilär. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.